Austatud siia kogunenud, me alustame Hendrik Visnapuu matusetalitust kolmainu Jumala isa, poja ja pühavaimu nimel. Aamen. Olge head, avage laululehed ja laulame alguslaulu Jumal sul ligemal ihkab mu vaim. Kristus on öelnud meile väga lihtsad sõnad. Mina olen ülestõusmine ja elu.
Kes minusse usub, see elab igavesti. Paljastagem pea ja kuulame pühakirja sõna Taaveti laul 23. Issand on mu karjane, mul pole millestki puudust. Haljale aasale paneb ta mind lebama, hingamisveele saadab ta mind. Tema kosutab mu hinge, ta juhib mind õiguse rööbastesse oma nime pärast. Ka kui ma kõnniksin pimedas orus, ei karda ma kurja, sest sina oled minuga. Su karjase kepp ja su sau, need trööstivad mind. Sa katad mu ette laua, mu vastaste silma all, sa võiad mu pea õliga. Mu karikas on pilgeni täis, ainult headus ja heldus järgivad mind kõik mu elupäevad. Ja ma jään Issanda kotta eluajaks. Aamen. Sõna on suure ja vägeva jõuga, seda me teame kõik. Ja Jumala sõna, see niidab kui mõõk ja ta salvib meid ka. Ma tahan aga selle hauakõne aluseks võtta ühe Henrik Visnapu luulerea ja see kõlab nii. Istus Jeesus laps taeva aknal ja mängis kandlega. Klingli, nii kandlega. Klingli, kuulake. Klingli. Olen neid lõike, see on ilus ja pikk ja väga sügava sisuga luulemõtisklus. Kasutanud jõulude ajal Kristuse sündimist kogudusele meelde tuletades, osaduses olles. See luuletus võtab kokku inimeseks olemise, vaimseks inimeseks olemise. Selle pealkiri on küll laul lumest ja praegusel hetkel oleks see just kui kohatu, aga lumi ehk lumeräitsakad on olnud selle suure mehe vaateväljas, on tema mõtteid koondanud ja ta on nendesse ridadesse just sidunud inimeseks olemise, vaimseks olendiks sündimise. Ta on öelnud, et Kristuse lunastustegu on tema jaoks väga olulise ja paikapaneva tähtsusega olnud, vaatamata kiriklikele kuulutustele, korraldustele, mida kirik ja ilmaelu enda ümber seavad, on ta talletanud ja koondanud just selle kõige olulisema sisu vaimseks inimeseks saamise. On ju teada, et meie päevade mõõt on piiratud, meil ei ole kellegi siin jäädavat linna. Meil on väga tähtis mõtiskleda selle hetke üle, kui me tuleb tagasi minna sinna, kust me pärit oleme. Pärit oleme me sealt Jumala juurest. Ilma aegu ei ole meie esivanemad kalmistute väravale kirjutanud tulge tagasi inimese lapsed. Kuhu me siis tagasi läheme? Meil on eelteadmised, meil on kinnitused, meil on mõista andmised ja meie ülim ülesanne on selle peale mõtiskleda. Valmis olla, et me Jumala ette astudes julgeksime aru anda sellest, mis me siin olles oleme korda saatnud. Kas see on hea või kuri, kas see on ilus või inetum, kõige tähtsam on
et me Jumalat sellel hetkel ei häbene. Ja selle tubli mehe koduma mulda sängitamine on ühe olulise mõtiskluse mitte lõpppunkt, vaid pidepunkt. Seda ta on toonitanud, rõhutanud oma kirjutistes ja oma sügavamates mõtisklustes, et surm lunastab meid, kui me oleme selleks valmis. Ja täna siia pühasse paika kogunenutena saame me temale veel kord viimset austust ja lugupidamist avaldada, sest tema tegu on suurem kui võib-olla kogu meie siia kogunenute hulga mõtisklused ja ponnistused. Ta on need lihtsalt sõnadesse pannud, kannud oma rahva vaeva ja häda endas, igatsenud koju, aga veelgi rohkem on ta igatsenud Jumala juurde, sinna, kus on meie jäädav eluase. Kristus ütleb Johannese evangeeliumi 14. peatükis, minu isa majas on palju eluasemeid. Kui see nii ei oleks, siis ma ei oleks seda teile ütelnud. Ja kui ma olen seda teile juba ütelnud, siis ma lähen ja valmistan teilegi aseme, et teiegi oleksite seal, kus olen mina ja kuhu ma lähen, sinna te teate teed. Mina olengi tee ja tõde ja elu. Ükski ei saa isa juurde muidu kui minu kaudu. Need on Jeesuse sõnad. Ja sõna on vägev. Ja Jeesus ei ütelnud ühtegi sõna ilma asjata. Ja tema sõnum oli see, et vaadake enda sisse ja leidke seal side Jumalaga. Me tahame ta nüüd siia pühasse mulda sängitada, aga Jumala palge ees me teame, et meil ei ole talle midagi anda, sest kõik, mis meil on, ongi Jumala käes saadud. Juba meie siia sündimine on üks suur kingitus ja kui me seda oskame ära taibata, siis me oleme saanud vaimseteks ja Jumalaga üheks. Aga üks asi on meil küll, millest Jumalal on hea meel, see on südamest tulev siiras, tänulik ja lugupidav palve. Jääme palvesse. Armas Jumal taevas, me oleme siin selle urni ümber kogunenutena alandlikud ja eelkõige tänulikud. Kõige selle eest, mis sa Henrik Visnapuule siin maise elupäevade jooksul osaks andsid. Me täname selle suure tarkuse eest, millega oled teda rikastanud. Me täname nende sõnade eest, mis inimesi kinnitavad üle aegade. Me palume sind väga, et sa hoiaksid teda seal, kuhu ta on ammu pärale jõudnud. Hoia tema vaimu, hoia tema hinge ja lase tal näha seal kõike seda, mille järele tema hing igatses. Me täname sind iga elupäeva eest, mis sa talle andsid. Me täname nende inimeste eest, kes talle eluteele tarkust ja õpetust kaasa jagasid. Me täname nende eest, kes talle kaasteelisteks, kinnitajateks, sõpradeks ja lähedasteks olid. Me täname sind tema eest, et läbi tema oleme tohtinud oma mõtteid koondada. Ja me palume sind, anna meile alandlikku meelt, et me iseenese peale niivõrd ei loodaks või kõige selle peale, mis sa meile kasutada oled annud. Veel vähem selle peale, mis me siin oma kätte või tegudega oleme korda saatnud, sest see kõik on ajutine. Aga me palume, et sa annaksid meile sellist tarkust, mis näeb igavikku, mis näeb seda valgust, mis juhib sinu radadele. Ja õpeta siis meid, meie päevi arvestama, et me näeksime igat hetke kui viivu, mis on kasutamiseks antud, et me igat päeva ja hommikut tervitaksime suure rõõmu ja tänuga ja teeksime seda, mis on õige ja kohus ja hea.
Meil on palju soove, palju palveid. Me palume need nüüd kõik kokku sellesse lihtsasse palvesse, mis sa oled issand ise meile õpetanud. Meie isa, kes sa oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi, sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu, nagu taevas, nõnda ka maa peal. Meie igapäevas leiba, anna meile tänapäev ja anna meile andeks meie võlad, nõnda kui meie andeks anname oma võlglasile. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast, sest sinu päralt on riik ja vägi ja au. Igavesti. Aamen. Olge head, laske ta siia hauda. Me paneme ta nüüd siia hauda kui seemne ivakese igavese elu tarvis ülestõusmise päevaks. Henrik Visnapu, mullast oled sina võetud, mullaks pead sina jälle saama. Ja siit samast mullast äratab sind issand Jeesus Kristus ise viimsel päeval jälle üles. See on tõsi. Isa, poja ja püha vaimu nimel olgu issanda rahu sinuga. Aamen. Olge head, tehke seda nüüd kõik.
pärjab. Kõikide Eesti kirjanikude nimel on sõna Eesti Kirjanike Liidu esimehel härra Tiit Aleksejevil. Ma
lugupeetud siinviibijad! Igas matuse talituses on paratamatult midagi kurba. Aga kurbuse kõrval võiks täna olla veel tundel. Ja võib-olla veel midagi. Hendrik Visnapuu põrmu naasmine on olnud pikke vaevarikas. Ja see sümboliseerib ehk meie rahvuskaaslaste teekonda üleüldse. Ta lahkus Jaagupi sadamast 1941. aastal. Ja nüüd on Hendrik Visnapuu naasnud rahusadamasse. Ja see on koju tule. Aga lisaks sellele on ehk armastus. Isamaa armastus. Armastus Eesti keele ja kirjanduse vastu ja armastatud naine. Ing. Poeedid võivad armastusest kirjutada mahukaid teoseid, kogumikke, kogutud teoseid. Aga on hetki, kus see armastus tuleb välja kanda. Hendrik Visnapuu tõi Eesti keelde ja Eesti kirjandusse väga suure muutuse. Ja seda muutust väljendab väga selgelt 1917. aastal ilmunud luulekogu Amores. Sama aasta maikuus kohtus ta Ingiga ja see side püsis surmani. Kui puhkes vabadussõda, siis tuli minna ja Hendrik Visnapuu tegi seda tööd nende vahenditega, mis olid talle kõige lähedasemad ja ta tegi seda tööd hästi. Ta kandis ka selle armastuse välja. Ja praegusel hetkel, selles hetkes, kus me elame, tasub ehk mõelda, mida Hendrik Visnapuu on suutnud teha eesti keelega. Keel muutub, see on paratamatu. Keel peab muutuma ja suured kirjanikud muudavad seda ja rahvas võtab selle omaks või ei võta omaks ja võimalik, et seal on tegelik muutus. Ja praegu tuleb olla muutusega kaasas ja samal ajal tuleb keelt kaitsta. See on väga peen töö, aedniku töö. Taime ei tohi üle kasta ega üle väetada, aga samal ajal ei tohi teda jätta ka hooletusse. Ja võimalik, et Hendrik Visnapuu on selles osas meile püsivaks eeskujuks. Nüüd on ta siin. Kodus. Ja võimalik, et meil ei ole jäävat linna, aga midagi siiski on. Ja see on see sama maa ja keel ja kodu, mis võib küll maha põleda või mis võib hävida, aga tegelikult ei kaoda kuhugi. Ma tahaksin teile ette lugeda Hendrik Visnapuu luuletuse, mis pärineb tema kogust Hõbedased kuljused. See kogu ilmus 1912. aastal ja see on metsik kogu. Siin on kogu tema olemus sees, tema pöörasus, tema keele vaist ja kogu see tuli, mis temas põleb.
luuletuse pealkirjaks on poeet. Öömeelik, päivameelik, aeg murelik, aeg surelik, maakeelik, taevakeelik, päiv hukka sai, öö kojo sai, aeg imelik, aeg pimelik, öö hukka sai, päiv kojo sai, meel muren veel, ei sure veel, hing valulik, hing palulik, ei sure veel, meel muren veel, öömeelik, päivameelik, aeg imelik, aeg pimelik, maakeelik, taevakeelik. Ei looju see päev kuhugi ja selle aja kanname me samuti välja. Aitäh! Korporatsiooni Sakala nimel on sõna kaasvõitleja Kaimrel. Kui Hendrik Visnapu 100 aastat tagasi, 1917. aasta sügissemestri Tartu Ülikooli filoloogiat õppima asus, ütles ta, et mitte organiseerida, see ei tule kõne alla. Ja nii ta leidiski oma tee korporatsioon Sakalasse 17.2 semestri. Sakala mõjutas tema elu ja loomingut palju. Algas vabadussõda, läks kogu tudengkond, seal hulgas ka Korp Sakala tegevkonvent, In Corpore vabadussõtta, mis mõjutas palju Hendrik Visnapu loomingut, andis ainest, kuid samas võttis ka tema väga hea sõbra, tema akadeemilis isa Otto Michelmann. Tema elu oli keeruline ja kui ma nüüd mõtlen, et mida võiks Hendrik Visnapu öelda mulle, tudengile, siis ma olen tudeng 100 aastat hiljem, siis 1933. aastal ta kirjutas manifesti, mida ma ütleksin tudengitele, kus ta ütleb, et iga tudeng peab mõistma, et Eesti inimest ja Eesti rahvast tuleb väärtustada ja inimest tuleb seada suuri unistusi, ammutada sellest töörõõm ja lõpuks on ka nii rahu. Me ei tea, kas siis Hendrik Visnapu ise saavutas selle oma unistused, mis ta seadis, kas ta sai töörõõm, kui loodame, täna, kui ta on saanud kodume mõelda, on lõpuks rahu tema. Ja kui me siin arvutasime, et kas tänane päev on siis kurb päev, mitte, sest meist saab kodume mõelda, siis ma loen ette ühe salmi Hendrik Visnapu kirjutatud laulust Pereatristi. Nii sama vennad, kui mind pole enam, kui olete, on sängitanud haude. Tehke nii, kui ikka jälle tuleks ma. Mu jaoks pange kann, kes pidu laulu. Naer süttigu, laul helisegu kenam, kann kõrgele ning pereat ristiitja. Aitäh! Ja nüüd me kuuleme Hendrik Visnapu luulet ja seda loeb Veronika Kivisilla. Ja mõtleb kivi, üht mõtet, ainust ja pikka. See mõte kui kivi kiri, mis raiutud igavikku. Ma olen üks peoteis pihu, mille ise puistasin hauda. Pääle valgete õite vihu, see oli mu viimne vise. Kõik mõtleb mus, pea, oleme jälle
peab olema vahel vahet. Ja nõnda on vaikne ja hea. Meteoore langeb või rahet. Nii pidulik valgus üleval. Läbi paistev kollane kuma. Ja videvik vaikne puie all. Püha õnnistet suvine suma. Põllu madala norasen kõneleb rääk. Ainsat magusa armu sõna. Nii igatsus tiine on üksi jääk. Valgen hellusen taeva sina. Hõbe lõngaks on kedrat suvine tee. Vastu põhjakaart mäkke läheb. Nüüd on nagu sillad üle vee. Udusammastel liiguvad vähe. Lahti hõõguma nagu hakkaks maast. Käed võtaks kui tuule alla. Mu süda on valgusest väike laast. Jalad käimise tolmust valla. Nüüd lendu tõusen sealt mäe päält. Vastu põhjatud avarust suvi. Kuulen kutsuman sinu kuuma häält. Lendan vastu sulle kui tuvi. Linnud laulavad talle järelhüüdeks. Tahan saada rahusse, tahan jõuda koju. Meie kodu on taevas, aga meie maapealne paradiis on Eesti. Elagu Eesti. Laulame laulu Hoia Jumal Eesti. Tekelduma. Ja nüüd ma pühitsen kutsutud ja seatud jumalasena sulasena selle viimse maise aseme, selle rahupaiga Henrik Visnapuule igaveseks puhkeasemeks. Isa, Poja ja Pühavaimu nimel olgu koduma muld sulle kerge kanda. Aamen. Ja see sama rahu Jumal pühitsegu ka teid igal kombel ja aidaku hoida ikka puhtana seda, mis ta on kasutamiseks annud ja seda on palju. See on ihu, see on hing ja see on vaim. Et nad oleksid hästi koos tegevad kuni selle hetkeni, mil Kristus tuleb ja ta tuleb. Mul on
palutud edasi öelda, et kõik ülejäänud sõnavõtud ja osaduslik koosviibimine toimub Underi ja Tuglase keskuses, mille aadress on väikese Illimaari 12. Te olete kõik sinna oodatud ja siin kohal ma tahan veel edasi öelda suure tänu korporatsioonile Sakala, kes oma kaasvenda viimsel maapeasel hetkel ustavalt ja armsasti oma ruumes hoidis ja suur tänu härra Ülo Istbergile, kes temaga koos kodumaale tuli. Kõik head teile. Palume sinu õnnistus sellele viimsele söömaajale, mis tema mälestuseks on kaetud ja anna meile tänuliku meelt seda kõike lugupidamisega vastu võtta. Õnnista neid käsi, mis toidu on valmistanud ja kohale seadnud ja ole ise oma armuga meie keskel. Aamen. Jätku leivale. Tunnel palus tervitada. Ja. Ja tema üllatus küll on 2018. aastal koostanud raamatu Henrik Visnapuu, millal sünnib inimene. Siin on väga head lugemist. Oma tänases hauakõnes ma kasutasin just seda, millal sünnib inimene, paari mõtet sealt ja see on kosutav lugemine. Selle sõnavõtu mõte on reklaam. Oske omale Henrik Visnapuu raamat sarjast mõttelugu. Ja just huvitav, et Hando Runnel on sellel aastal kokku pannud, aga sõnavõtu teine mõte on see, et ma kingin selle omakorda täna Underi ja Tuglase keskusele, kus see raamat ei ole veel riiulitele jõudnud. Nii et lugege ja ärge lihtsalt jutustage ja rääkige, vaid siin on head mõtted meile kõigile ja ma soovin teile ilusat suve ja õnnistust. Ja nüüd on kord sõnavõtuks, ma sain aru, et Jaanika Kronoberg tahab sõna. Ma kasutan võimalust ja ütlen maja poolt tere tulemast. Mul on tegelikult väga hea meel, et see teenistus toimub, seremoonia toimub just siin, sellepärast, et Siuru kuuest krüsanteemist on kolm siin majas elanud. See on Maria Underi ja Artur Atsoni kodu, kus pärast sõda elasid Friedebert ja Elo Tuglas. Et Elo Tuglas samuti Siuru kaaskondlane. Ja kutsun teid kindlasti üles maja saali vaatama väikest väga haruldast näitust Henrik Visnapuu raamatutest, milles on väga toredaid pühendusi. Üks näiteks pärast sõda Saksamaal kirjutatud ka Siuru printsessile. Aga jah, nüüd soovib sõna saada Jaanika Kronberg. Head kohalviidjad, mis ma nii väga soovin, aga mulle anti sõna. Ja ma tänan väga selle sõna eest ja ma tahan ka kõigepealt, kui alustati siin reklaamiga, siis ma reklaamin ühte teist raamatut. See on Henrik Visnapuu raamat Kirg ja kodumaa. Ja need kaks sõna, kirg ja kodumaa, väljendavad väga hästi Henrik Visnapuu sellist luule essentsi ka, kui me ei vaata tema rikkalikku poeetikat, vaid piirtume selle sisuga. Visnapuu oli väga kirglik inimene ja võibolla see kirg ajendas 10 aastat tagasi filmi meest Vallo Keppi tegema ühte filmi Henrik Visnapuu viimasest 10 eluaastast ja selle filmi projekti tõttu, millesse ma sain ka kaasatud Õnne Kombel, käisime me läbi Ameerika ja nende kohtade, kus Visnapuu viibis ja Austria ja Saksamaa. Ja selle tulemusena valmis 1 tunni ja 40 minuti pikkune, sest Vallo ei olnud nõus rohkem lühendama
film Hendrik Visnapuust, Hendrik Visnapuu 11. kiri. Aga ma ei tahtnud mitte sellega alustada. Tegelikult nüüd mul läks natukene sõnajärg või mõttelõnd segamini, aga ma tahtsin tuletada meelde seda lugu võib-olla üldse, kuidas see Hendrik Visnapuu võrm siia jõudis nii palju kui mina sellest tean. Ja ma väga loodan, et see lugu, mida ma püüan lühidalt esitada, ajendab kõnelema inimesi, kes võib-olla teavad sellest rohkem ja kellele me võib-olla vahetult oleme selle eest rohkemgi tänulikud. Näiteks härra Ülo Isbergi Torontost, kes selle urni siia tõi ja mis lugu sellega oli ja proua Harjeta Kalmu, kes on Hendrik Visnapuu ilmselt siin viibijast lähim sugulane üldse, kui ma ei eksi, siis Hendrik Visnapuu isa venna tütar. Nii et ta võiks kuuluda Hendrik Visnapuuga samasse põlvkonda. Hendrik Visnapuu oli sündinud 1890. Mõelgem sellele, kuidas aegade side meie ulatub. Aga kunagi umbes 15-16 aastat tagasi, kui ma töötasin Eesti Kirjanike Liidu Tartu osakonna esimehena, tuli minu juurde luuletaja ja inglise filoloog Reet Sool, kes sai ka tänaseks siia kutse, aga kes siia ei tulnud. Ja tema oli just olnud Torontos ja hakkas mulle rääkima, et suure Eesti luuletaja Hendrik Visnapuu põrm tuleb tuua kodumaale ja selleks on Hendrik Visnapuu lähim pärija ja selle urni matuse ja asjade korraldaja Hendrik Visnapuu nagu ilmutanud oma valmisolekut ja soovi. Ja selle peale meil tekkis Hendrik Visnapuu vennapoja Hendrik Visnapuuga selline telefonikontakt. Tema ütles mulle, et ma kirjutagu talle ja siis tema helistab mulle, sest nii on odavam. Ja siis ma kirjutasin ja siis ta helistas ja aasta oli võib-olla siis 2004 või 2005, aga millegi pärast jäi see kõik kuidagi niimoodi seisma. Ja siis ma võiks öelda selle 2008. aasta Hendrik Visnapuust filmi tegemise paiku sündinud sellise Eesti kirjanduse parafraasina, et kui meie Vallo Kepiga New Yorkis Fresh Pondi kolumbaariumi jõudsime, oli Hendrik Visnapuu sealt juba lahkunud. Sest selle koha peal Hendrik Visnapuu urni enam ei olnud. Ja ma teadsin tegelikult seda, sest Herk oli öelnud mulle telefonis, et te võite filmi teha, aga meie tõime urni ära. Ja ma teadsin kogu see aeg, et Hendrik Visnapuu urn on kindlas kohas tema pärijate käes. Ja aja jooksul, selle 10 aasta jooksul on Hendrik Visnapuu ka elavate hulgast lahkunud ja mul on väga hea meel, et nüüd see põrm õigel ajal ja õigesse kohta kodumaale tagasi jõudis. Sest kuulake, mida on öelnud selle kohta nii Hendrik Visnapuu kui ka tema biograaf Pedro Krusten ise. Pedro Krusten lõpetab oma 1957. aastal ilmunud raamatus Kaugelviidija käekõrval selle raamatu nii. Su juurde tulen tagasi ma kaugeist maist, kui rändaks vastu enda valgusele. Ja Pedro Krusten on kirjeldanud oma käiku oma sõjajärgsete Saksamaa ja ka Ameerika aastate sõbra Hendrik Visnapuu urni juurde Fresh Pondi kolumbaariumisse sellistes üsna süngetes toonides. Haual olen ma vanemate kõrval väikesest peast põlvitanud, aga ma ei tea, kas seda urni ees üldse tehakse. See oleks ju väga ülendav, aga ma ei tunne selleks mingit kutsumust. Ometi ei seisa ma seal tühja hingega, mul on omad mõtted ja meeleolu. Kustunuks ta elu kodumaal, siis kui see oli veel vaba, magaks ta nüüd kloostrimetsas. Selles oleks midagi kohutavalt lõplikku, surnud ja maha maetud. Aga nüüd seisab tal midagi veel ees. Ta on ootel ühes elavatega. Ma näen päeva,
mil see kastike siit seina vastu võetakse ja välja viiakse. Kantakse päikesepaiste ja tuule kätte, selle kätte, millest iga maha maetu on igavesti eraldatud. Teda aga ootab ees ühinemine. Tema läheb laevaga üle mägedena tantsiskeva ookeani sinna, kuhu ta kuulub. Seal siis avaneb aarete kasti kaas. Võõrsil loodud laulud jõuavad koju, oma rahva hinge. Ja kõik see, mida need seal äratavad, on värssidesse kätketud luuletaja vaimule uueks edasi elamiseks. Siurulinnu ajad on möödas, kuid Fööniks alles ootab oma suurt päeva. Ja nende ridade juures, nendele ridadele mõeldes, käiski mul ja käib mõnelgi muul juhul alati kusagilt seest läbi tuksatus, kui ma kuulen, kui kalmistul öeldakse, et me avaldame nüüd siin viimset austust. Ma arvan, et kirjaniku jaoks on iga austuse avaldus see, kui avatakse tema raamat ja loetakse tema ridu. Ja siis muutub kirjanik alati elavaks. Hendrik Visnapuu on meiega. Täna ja edaspidi rohkem kui kunagi varem. Ma tänan. Tere kõigile! Mul on täna esimesed tunded, mis mu sees on rahu ja lähedus. Minu hea sõber, keda ma pole kunagi näinud, aga tema looming on mind saatnud vähemalt 60 aastat ja hoidnud mu vaimu erksana. Ma olen ta täna endale eriti lähedale mõtelnud. Ja 89. aastal ma kirjutasin Hendrik Visnapuule esimese kirja. Selle aluseks ma võtsin neljas kiri Ingile ja ehitasin siis selle peale oma kirja ja saatsin selle Hendrik Visnapuu nimelise konkursi luulekonkursi võistlustele. Ja kui see võistlus lõppes, olin mina selle konkursi laureaat. Ma usun, et see on kõrge tunnustus. See on minu esimene, mulle esimene tunnustus kirjanikuna ja ilmselt ka viimane. Aga ma arvan, et õnne jagub elu lõpuni, et omada sellist autasu. Ja ma sooviksin teile ette lugeda ja ma eeldan, et Hendrik kuuleb ka seda, nüüd ta on ikkagi palju lähemal. Et ta ei ole ju seda kirja kätte saanud, aga ma siis nüüd loen teile kõigile ja kahjuks ei ole mul seda peas, nagu mul tavaliselt luuletused on, aga ma usun, et hääles ei ole tunda, et ma seda maha loen. Esimene kiri Hendrik Visnapuule. Uus aasta tuleb seekord teisiti. Piu, pau ja teisiti. Uus aasta teisiti ja seekord teisiti ja talvgi teisiti. Piu, pau ja teisiti ja hoopis teisiti. Nii palju kõike korraga, et oi ja uutmist, meeletumalt uutmist. Oh, ohaa, ohoh. Ahoi, poliitika ja majanduse muutmist, mür-mür, ahaa. Kui lohises, siis oli mõisa köis, see aeg on jäämas selja taha. Pea pauku pakanegi põhjamaises öis, kui kuulutaks, et tuleb oma raha. Rah-rah, ahaa. Kõik lausa. Kooris lausuvad üht nime, ei kuule enam tühja lubadusi. On teada, tulemus on ime. Ta tuleb kindlasti või söögu kõiki susi. On lootus hinges alles hoitud ning võid uskuda, et seekord peab taas vabaks saama Eesti pind. Kas varsti, mil viisil moel,
Ken teab, oh Henrik Visnapuu. Uus aasta tuleb seekord teisiti. Piu-pau ja teisiti. Uus aasta teisiti. Ja seekord teisiti. Ja talvgi teisiti. Piu-pau ja teisiti. Ja hoopis teisiti. Kirjutatud 24. november 1989. Aitäh! Tere päevast! Vaataks, oli ilus päev. Peksiline, kena, mis Hendrik Visnapuu ära saatis. Kuul väga sobiv päev. Minu osa selle terve asjas oli niimoodi, et aasta 2000 ma läbisin reserve officeri kursused. Ma olen Kanadas pärit. Ja Kanadas meie Kanada eestlaste ofitseri kogu esimes oli Herk Visnapuu. Kohe värvas meil kohe sinna kogusse. Ta oli esimees, kohe tehti meid abiesimeheks ja järgmine aasta ma olin järsku esimees. Sest ma olin ainukene, kes oli alla 100 aasta pana. Aga igatahes. Saime tuttavaks ja pigem saime sõbraks. Ja siis ta juba rääkis tolla ajal, et tahaks enda kuulus onu tuua tagasi Eestisse. Aga Herk oli nüüd sorti omapärane mees, et oli oma mõtted üsna kindlad. Ta oli Eestis vahepeal käinud ja metsakalmistul käinud ja ilmselt nägi mingi nõukaaegsed ausambad. Ja see segas seda ilmsasti, ütles, mina ei mata enda onu kommunistide sekka. Ja niimoodi läksid need lood edasi tagasi, üks moment oli ja siis ei olnud. Rääksime hulka aega sellest. Aga siis Herk suri ära ja vahepeal urn viiti Ohiosse, sealt, kus ta originaalsel oli pärit, kui elas seal mitu aastat, oli vahepeal Torontosse kolinud. Ja ta poeg ja tütar elasid seal. Urn oli samuti seal ja poja käes Andresi käes. Siis hakkasime Andresiga rääkima, et võiks nagu lõpetada lõpus ikka Eestise tuua. Ja ma tean, et Reho Terros teab seda juttu hästi. Ma olen mitu aastat sellest rääkinud ja arutanud ja kuidas me saaksime seda tuua ära. Ja igakord oli jälle mingi takistus tuli. Ja siis lõpuks oli niimoodi, et see oli päeva vabariigi aastapäeva. Ma olen Kanadas ja Andres helistas, et kuule ma toon urn sinu juurde. Aga see on nii lihtne. See oli ikka ametlikul oli vaja pitsatid panna peale ja ametlikud kirjad, käis läbi meie pealine Ottava suursaatkonnast. Niimoodi ja Hendrik on rändanud üle terve Põhja-Ameerika, kõvete niimoodi. Lõpuks tuli minu juurde ja siis oligi jüripäevaks nõnda tagasi Eestisse. Ja läksin kindral Terrasi juurde tema kabinetti ja ta kohe uhkelt nehtis seda kõikidele. Ta oli üks stand, kus oli mingi uhke NATO kuju. See kohe võeti kõrvale ja kohe võtti Hendrik sinna asemeleks. Ja umbes niimoodi on see loo ja mul on osa hea meel, et täna saime see matus ära teha. Ja see on väga ilus matus ja mul on hea meel, et ma olen keksin kogu lõpus. Aitäh! Austatud kohalviibijad! Eelkõnelejad on sooja sõnu lausunud ja Henriku loomingut ette kandnud. Mina ise olen Henrikule õepoja poeg ja teda isiklikult ei ole au olnud mul tunda. Minu elu oli siis vast alles alanud, kui tema elu teie lõppes. Kuid ühte rahvast seob ikka kokku rohkem kui üks niit, rohkem kui üks sõna, rohkem kui üks tunne. Ja kuigi ma tunnen teisi, tema pereliikmeid, õdesid, vendasid, siis tunne tema suhtes on küll veidi abstraktne, kuid siiski ta on oma
kui me ehk muidu tajume inimest tema loomingu, tema tegude, mis iganes põhjal, siis minu jaoks ta on ikkagi rohkemat. Ja tänasel päeval mul on nii kurb kui ka hea meel. Kurb muidugi sellepärast, et ta on meie hulgast lahkunud. Hea meel on sellepärast, et ta on meie hulgast tagasi. Ja alati enne sõnavõttu ennast on sõnu rohkem kui siis, kui nad tuleb ette lausuda. Nüüd on jälle rohkem tundeid. Tahan kasutada juhust ja tänada kõiki neid inimesi, kes on osalenud Henriku siia saamise, tagasi saamise, tema mälestuse alal hoidmise, kõigi nende, mis iganes seotud hetkedega, mis on meid täna siia kokku toonud, ka nende organisatsioonide ja korporatsioonide ja liitude inimestega, kes talletavad, teadustavad, viivad edasi inimeste teadvusesse Henrikut, tema loodut. See teeb ütlemata südame soojaks. Ja siin kohal ehk ma olen nüüd ära öelnud selle kõige tähtsama. Ja on isegi suur au viibida siin tänasel päeval. Veel kord mälestades Henrikut, tänan teid kõiki. Ja oli nii, et metsakalmistul tuli taaskord jutuks see, et Henrik Visnapuu on üks väheseid meie loome inimesi, ütleme kirjanikkonda kuuluvaid, kes kuulusid korporatsiooni. Me võime nimetada veel Ernst Ennot, noh, muidugi Rein Seppa, aga neid ei ole tegelikult palju. Ja nüüd ikkagi on see küsimus, et mis siis teda kui kirjaniku, kui loome inimest tegelikult Sakalasse viis. Ja et see on see sama, mis tegelikult meie jaoks peaks tema juures olema üsnagi oluline ja mida peaks rõhutama ja mida siin seni ehk vajalikult määral veel tehtud ei ole. Ja see on Henrik Visnapuu kui võitleja. Kui me loome tema luulet, eriti luulet, siis võib täheldada, et väga paljud luuletused on kantud sellisest toredast võitlusvaimust, kas on kantud sellest või on seda otseses mõttes ärgitavad. Ja nüüd tuleb rõhutada seda, et just selles mõttes ootuses niisugust ärgitust tekitada, need asjad tegelikult ka tekkisid, said tema poolt loodud ja et niisugustena võib neid ka tulevastel aegadel tarvis minna. Sest vaadake, ütleme, meie oma niisuguses pikas rahuajas me olen võib-olla piisavalt ei pööra tähelepanu sellele, et igal ajal on tegelikult, ja see on kuidagi eluseadus, on mingisugused asjad, millega me peame rinnutsi seisma, ütleme, mis vajavad võitlusvõimet, niisugust võitleja loomust. Ja sellepärast ütleme, et niisugune sõnum, mis on öeldud taolise võitlusvõime, võitlusvaimust kantuna või seda ärgitavana, ühesõnaga selle tähendust me ei tohi ala hinnata. Ja et vaadakem seda just
just palju, ütleme, et senisest ehk rohkem niisugusest vaatevinklist. Peab ütlema, et huvitaval kombel just selles aspektis on ta seotud olnud ka Korb Sakalaga üsna ootamatul kombel. Ütleme, et sellest tuli metsakalmistul natuke jutuks. Sakala võttis in corpore osa Eesti vabadussõjast ja meil oli üks langenu. See oli selles Sakala seenior esimees ja just see mees Otto Michelmann oli ka Henrik Visnapuu akadeemiliseks isaks. Noh, kirjeldab teda kui pärnakat tuntud reederi poega, südamliku südikast ja rikast poissi. Nii. Nii et võibolla ka see seos pääris esile toomist. Nii siis. Aitäh tähelepanust.